kersa dawuh. Tapi dalem menawi ngaos nggih mboten saged. Santri niku nek kerawan gurune pun goblok dadak. Nggih, nggih. Nggih. Ya Allah, alhamdulillah kula nyuwun tulung nggih mengke situasi kondusif sak sampune beliau paring dawuh mengke kita sedaya mahal qiyam mantun niku doa simtudurur ngoten nggih. Nggih, alhamdulillah ya Allah. Matur suwun sedaya rawuhe, sedaya ingkang nata acara niki kula matur suwun mulai dari tempat panggung sedaya niki kula matur suwun mugi-mugi jenengan berkahi nyengkuyung acara Maulid Nabi niki estu-estu pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking kula ngapunten ingkang kathah matur suwun sanget rawuhipun wal afu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'da la hawla wa la quwata illa billah subhanak la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken, sedaya bolo-bolo Sabilit Taubah yang alhamdulillah malam ini pada hadir untuk mengikuti Maulid Akbar yang diadakan oleh Mas Ikdam dan teman-teman ingkang kawula mulyakaken Simbah Nyai Mbah Nyai Lailatul Waridah lan sedaya para sesepuh, para bini sepuh, sedaya bolo-bolo ingkang sami teng inggil, milai para kiai, para tokoh, para pejabat, wonten polisi, wonten TNI, wonten para donatur, wonten sing kafir barang niku. Iki kak mulyane awakmu. Kula niku pengen dugi ting Sabilit Taubah, tapi mboten dalam rangka pengen ngisi, mboten. Saya itu hanya pengen merasakan sebetulnya bagaimana suasana, bagaimana perjuangan, bagaimana cara untuk menunjukkan rasa cintanya kepada majelis ini dengan kemudian berbondong-bondong, berdesakan, bahkan sampai noto tikar, noto sajadah, mengklaim tempat ini adalah milik keluarga ini dan lain sebagainya. Kalau pengen ngerasani model ngoten niku. Karena siapa tahu hanya dengan kemudian kita berdesakan untuk mendekat terhadap orang yang kita cintai, yang kita anggap benar, yang kita anggap baik, kemudian menjadi satu catatan tersendiri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kalau oleh ST niku sebetulnya langsung ketemu betul itu tadi siang ketika saya perjalanan ke Surabaya. Ke arah Surabaya saya sempat bertemu dengan rombongannya Mas Ikdam, mungkin di sekitar selatan alun-alun. Kula dibisi kalih bolo-bolo nek niki rombongan Gus Ikdam Gus. Setelah masuk ke perempatan alun-alun niku, moro-moro enten rombongan bis-bis ngoten on tulisane ST Nyel. Aku batin ya Allah. Luar biasa. Mugi-mugi estu-estu dipunakeni kalian Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa tenan. Kula dhewe mboten nginten. Kula niku pun nate sakjane ngaji teng mriki niki. Mungkin beberapa tahun yang lalu sadurunge pandemi kula nate mriki niki keranten dipun timbali Bu Nyai. Kok cara gak diceluk Bu Nyai ngoten kula wegah kula. Astu, apa maneh sing nyeluk mek Mas Ikdam. Kancane Roni lho Pak, gak menghasilkan sama sekali ya. Belas.
Tapi akhir-akhir gak delok Mas Ikdam mulai loman, mulai gati iki mau yo dum-dum, berarti gak ketularan Roni. Aku wedi banget mergo wong kuwi gak bakal cedhek ambek pangeran. Bahkan cedhek ambek kaulane pangeran kalau punya watak modele koyo Roni bakhil ngoten niku. Lho saestu niku. Dawuh Mbah Nabi Isa, iki khusus Roni iki. Sing diakoni nabine iki malah Mbah Nabi Isa niku jelas konkret dawuh majabalallahu waliyan illa ala sakha wa husnil khuluq. Iki nabimu iku dawuh tidak ada satupun kekasih Tuhan yang kemudian punya watak kayak kamu bakhil begitu, nggak ada. Iki nabimu ki yang juga kita imani bersama, yang juga kita harapkan syafaat dan pertolongannya. Gaan bahwa yang dia cintai adalah orang baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jenengan nganggep Mas Ikdam, nganggep kiai siapapun, kulo dan lain sebagainya, mesti nganggep iki wong apik, iki wong solih, iki kiai, iki gus tenan, iki wong ahli ibadah, iki wong ahli jamaah, iki wong ahli sholawatan, iki wong ahli wiridan. Ala khairin tawahamahu, itu semua hanya dugaan sampean semua. Aslinya podo ae mek masalahe awakmu dengan tataknya ngetokne garanganmu, sedangkan kita kemudian jaga diri untuk kemudian rodok pantes lah cara diceluk kiai kira-kira ngono. Asline padha ae. Utawa sitoke konangan sitoke ora mek ngono to. Asline padha ae. Awakmu dolan misalnya ndelok dangdutan apa nyapa, sajane Ikdam yo pengen. Banyak hal yang membuat dia nggak datang. Iki engko terus lek jamaahku melayu piye? Iki engko lek bojoku ngamuk piye? Kayak ibu-ibu tadi mengatakan bahwa hanya Mas Ikdam dan Sabili Taubah yang tidak menyakitinya, itu coba kita cross check ke Ning siapa itu namanya Garwo. Ning Nela itu. Coba tanyakan orang yang paling dekat, karena hanya orang yang paling dekat dengan kita, orang yang paling kita cintai yang punya kemampuan menyakiti kita dengan sekuat-kuatnya. Sampean omahe Banyuwangi, sampean omahe Brebes, ya mesti ae gak tahu cetok ngerti-ngerti mek. Gus Ikdam ya Allah, Padang tok. Lah ya mesti ae takok ning Nila. Bagaimana saudara Ikdam sejatinya? Ya takok ning Nila kuwi. Allah khairin tawahamahu. Kemudian beliau teruskan, la'alal muhib qad naja wal mahbub la yadri halahu. Atau ada beberapa yang lebih pas lagi, la yudra haluhu. Sangat mungkin kemudian jenengan-jenengan yang mencintai Mas Ikdam karena Allah Subhanahu wa taala, karena pengen berubah pelan-pelan untuk menjadi orang yang lebih baik di sisi Allah, jenengan kabeh selamat, kemudian kula wong-wong semua anggap api-api Mas Ikdam koyo kiai-kiai yang lain jelungup mergo terlalu bangga ketika beliau ketika panjenengan semua anggap ini adalah orang yang baik dan benar. Artinya sampean hari ini mendengarkan omongan saya, mendengarkan dawuh-dawuh dari siapapun kiai yang tadi sudah menyampaikan nasihatnya, sangat punya potensi kemudian sampean itu lolos luwih cepet daripada kita-kita yang kemudian dihisab lebih panjang oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin banget, tapi tenang, pancen awake dhewe umat Mbah Kanjeng Nabi yang hari ini malam ini kemudian kita bacakan riwayat sirah perjalanannya. Ini bulan-bulan ulang tahun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asmbuh modele piye ae, pancen awak dhewe kabeh pancen jatahe jatah slamet. Positif kuwi, tenang ae, kamu ora usah kok cilik ati apa piye, wes tenang ae. Makane kula niku lek ana kiai-kiai rada guwalak kuwenceng, kadang-kadang kula nggih mboten patek setuju kula niku. Saestu niku. Mergo kadang-kadang lek kekencengen niku aku wedi terus aku ya kenek pisan. Lah gitu piye wong kelakuane ya padha. Nggih. Lagian hampir semua kiai, hampir semua santri mesti kalau sudah agak senior dia baca kitab namanya Hikam. Meh kabeh santri mesti tahu maca kitab Hikam. Di mana Asy-Syaikh Abil Hasan As-Sadili
Ditulis oleh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Oh, sama iling-iling lah budrek wis pokoke ngono tok iki. Si Abil Hasan Asyadili, lek Thariqah Sadiliyah tau krungu kowe? Belum. Ya wis gak apa-apa. Ana ning donya iki jenenge Thariqah Sadiliyah. Artinya cara kita mendekat kepada Allah melalui beberapa hal-hal yang dibangun, yang ditulis, yang digubah oleh Al-Imam Abil Hasan Asyadili rahimahullahu taala. Beliau mengatakan bahwa orang yang pengen nang donya iku gak ana wong maksiat, wong sing duwe cita-cita nang donya iku gak ana maksiat, itu berarti qad ahabba alla yadhhara maghfiratullahi subhanahu wa ta'ala. Dia adalah orang yang pengen Allah tidak tampak maghfirahnya, tidak tampak betapa maha ampunnya beliau. Sebanyak apapun dosa kita itu sangat punya potensi untuk kemudian diampuni oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dan dia juga tidak pengen syafaat Rasulullah ini bekerja dengan baik. Bahkan jeng Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sempat mengatakan, kak iling-iling hadis model ini pancen kak iling-iling dan tidak pernah lupa dari otak saya. Walladzi nafsi biyadihi, ini kata Rasulullah, walladzi nafsi biyadi laulam tudhnibu la dhahaballahu bikum wa la jaa biqaumin yudhnibuna fayastaghfiruna Allah fayaghfiru lahum. Demi Allah, ini ciri kanjeng Nabi, demi Allah, lamun awakmu kabeh dadi wong saleh kabeh, dadi wong apik kabeh, ahli jamaah kabeh, wong apik kabeh, gak ono sing maksiat blas, la dzahaballahu bikum, pasti Blitar akan diselesaikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Kok amin gitu iki? Diselesaikan itu artinya Blitar ini akan dihilangkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, kabeh langsung dipateni secara massal kabeh pangeran. Dan kemudian didatangkan garangan-garangan yang istiqomah melakukan dosa tapi juga telaten untuk meminta ampun kepada Allah, pada akhirnya dia akan diampuni oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Artinya wong akeh dosane kaya kita yo enek gunane ning donya Pak. Dadi ojo, ini penting untuk menunjukkan bahwa Allah masih memiliki ampunan yang sangat luas bagi kita semua. Tapi ya ingat, Abu Bakar As-Siddiq sebagai sahabat terbaik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahwa innallaha yaghfiru al-kaba'ir falatai asu. Allah subhanahu wa ta'ala itu mengampuni dosa-dosa besar, dosa-dosa besar. Kamu jangan sekali-kali putus asa untuk mendekat kepadanya. Tapi wa yu'adzibu as-saghair falataghtaru. Tapi Allah juga punya hak untuk menyiksa kita hanya karena kesalahan-kesalahan kecil. Maka jangan kemudian kamu merasa aman dan nyaman. Artinya ada kudu tengah-tengah lah. Kadang-kadang nek ono orkesan wong yo jenenge Agustusan yo ndelok. Tapi nek wayah maulidan teko ngarep dhewe ngoyo. Ngoyo iku penting. Ngoyo supaya dekek supaya lungguh ning ngarep iki rada penting. Karena untuk membuktikan bahwa aku gak mek orkesan tok lho ngoyo kuwi. Aku maulidan yo ngoyo. Kama taqadza adzamba wal aud ilaihi hirfatan fattakhidit taubah wal aud ilaiha hirfatan. Sebagaimana kita ini semangat ketika melakukan hal-hal yang kurang baik, harusnya kita lebih semangat ketika melakukan hal-hal yang baik. Lamun awakmu budal saka Banyuwangi, rene sowan lamun to awakmu budal saka Banyuwangi ning Surabaya misale, pengen delok sapa artis sapa misale, Denny Caknan misale, utawa sapa sing tau rene Rawame sebagainya, Happy Asmara misalnya, dengan kecepatan 70 km per jam, tolong untuk datang disabilitas taubah usahakan 80 km per jam. Nah, kira-kira begitulah kira-kira. Iku contohnya ngono kuwi, ya pancen kudu ngono kuwi. Orang itu nggak usah sok hebat, nggak usah sok baik atau bagaimana. Makanya aku jane mau rada sedih nyawang awakmu gaya-gayanan nggih klambi takwa, nggih klambi. Lah ya nang. Aku batin. Ini bukan kamu, paham ra ya? Iku gek nyapu awakmu gawe wah kopiahan kaji. Ya semoga-moga kabeh do iso kaji. Gini loh, Islam itu tidak ditentukan oleh kostum, Pak.
Islam itu sama sekali tidak ditentukan oleh kostum. Kita ini hanya diperintahkan untuk memakai yang layak. Mim mubayyid lisyabih mudannis lidini. Kata Abi Ubaidah Ibnul Jarrah. Ustaz saya gak tahu krungu neh awakmu. La ilaha illallah. Tapi gak apa-apa. Iki ceritani, di antara sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dijamin masuk surga, itu salah satunya ya ini, Abi Ubaidah, aminu hadhil ummah, orang yang paling bisa dipercaya dari umat ini. Beliau mengatakan, kam mim mubayyid lisyabih mudannis lidini. Banyak sekali loh orang yang pakai pakaian-pakaian bersih, orang yang pakai pakaian-pakaian sopan, tapi kelakuannya merusak agama ini. Oh betul ciri ibu-ibu. Ya terserah sampean lah bu. Tapi pancen ngono kuwi. Kam mim mukrimin nafsahu wa huwa lahamuhin. Banyak orang yang pengen mengangkat harkat dirinya, padahal kelakuannya jelas membuat dia rendah di mata siapapun, apalagi di mata Allah subhanahu wa ta'ala. Makanya beliau meneruskan wasiatnya, badiru as-sayyi'at al-qadimat, bolo-bolo ST kabeh. ST itu sing apa singkatannya? Sabilut taubah. Sabilut taubah. Muga-muga ndadekne awakmu ST sing santri nyel. Santri tenan. Muga-muga awakmu kabeh dadi santrine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lewat jalur Mas Ikdam lan para masyayikh para kiai. Dawe Abi Ubaidah, beliau mengatakan bahwa badiru as-sayyi'at al-qadimat bil hasanat al-hadisat. Sudahlah, kita semua ini boleh rawat, boleh rusak, boleh bermasalah di masa lalu, tapi tolong pelan-pelan berubah ke arah yang lebih baik, ke arah yang lebih positif. Sampeyan biyen gak tahu sholat misalnya, tenang pak, sudah mulai latih, wah malah gua ya mau kulo sakniki Gus, bukan hanya sholat fardu, kulo pun tahajud, bahkan kulo sakniki pun wiridan, ya aku langsung tersinggung aku kok ora tahu ya, aku langsung ning atiku langsung jambret. Lah kok solih dee mbek aku aku batin kok malih solih dee mbek aku. Apa awakmu iso mau itu? Nah, lah iya, bah aku gak istiqomah, awakmu kok wis istiqomah, awakmu dongane wis mandi, aku kok ora, betul gue. Top, wis ngeri. Mau sapa iku sing brebes mau, gitu. Sing brebes mili mau lho. Iku mantap iku wis luar biasa. Kodong kuwai, alhamdulillah barokah wiridan yang diijazahkan oleh Gus Ikdam. Saya sekarang punya mobil pribadi. Lepasan duwe mobil gak kuat bensini. La ilaha illallah. Ada. Guys, ya wis lah gak apa-apa. Oh ya. Saksine sapa mau? Ya. Luar biasa. Bojone hanya menjadi saksi akan semua kelemahannya. Aduh, melas ya. Badiru as-sayyi'at al-qadimat bil hasanat al-hadisat. Fa inna ahadakum law amila minas sayyi'at ma bainahu wa bainas sama summa amila hasanatan la'alat fauqas sayyi'at hatta tahmurahun. Bolo-bolo garangan kabeh, garangan wati kabeh. Walaupun dosa kamu itu kalau misalnya kita bariskan, kalau misalnya kita pasang kayak kita masang Lego misalnya begitu, atau kita masang barrier ini misalnya, ini sepanjang bumi sampai langit, kemudian kamu melakukan satu kebaikan, niscaya satu kebaikan itu akan menutup semua kesalahan yang pernah kamu lakukan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Iki dawi Abi Ubaidah aminu hadhil ummah, orang yang paling terpercaya kata Rasulullah dari umat beliau, yakni Abi Ubaidah Ibnu Jarrah. Muga-muga dosane awake dhewe kabeh di ngapura. Baru kaya awake dhewe melu seneng, melu maulidan. Tenan iki, maulidan iki Masya Allah tenan, Pak. Mulutan niku ini penting bagi kita semua, hanya untuk menunjukkan ana gurune para kiai kita namanya As-Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Hasani Al-Makki. Sangel ki moterone tok sangel jenenge. Intine dawuh ngene, bahwa betul cocok. Nah aku cocok wi.
Wis kowe nyandak gak nyandak pokok nyanding. Nyandak gak nyandak pokok ngene masalahnya. Apa meneh maulidan ngeten iki. Saya percaya betul bahwa ketika Ma'ruf Al-Karhi mengatakan bahwa man hayya'a li ajli maulidi Rasul sallallahu alaihi wasallam ta'aman wa jama'a ikhwana wa awqada siraja wa labisa jadida wa ta'attar wa tajammal ta'ziman li maulidihi sallallahu alaihi wasallam hasyarahu ma'an nabiyyin hasyarahu fil firqatil ula ma'an nabiyyin wa kana fi a'la illiyin. Kita semua yang banyak dosa, tapi kalau kemudian kita punya kesempatan nalika misalnya awakmu kabeh Allah Subhanahu wa taala dilalah diparingi rezeki sing rada luweh, tolong adakan maulid. Tolong adakan maulid. Amrene kan mek modal bensin, rokok, bensin, mangan ya tomak. Sapa rongko ning kono enek berkate. Enek gak sih? Bah, mantap. Iki maulid tenan berarti. Mergo maulid itu identik dengan itu, man hayya atau aman, siapapun yang kemudian mengeluarkan uang untuk ngasih makan, karena maulid, kemudian dia mengumpulkan banyak orang, tetangga, keluarga. Lho apa meneh koyo Mas Ikdam ini nglumpuk nih bajing seng sakmene akeh ya. Wa auqada siraja. Tadi itu saya sempat ditunjukkan oleh istri saya pembukaane maulid malam hari ini. Wow kan awal kan nonton lampu-lampu Pak, gitu Pak, lampu-lampu luar biasa. Wa auqada siraja. Artinya untuk menunjukkan rasa bahagia atas kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Loh, lampu-lampu luar biasa. Biasanya lo lampu-lampu iki apa jajal? Salone mau ge apa mau? Wah. Hari ini lampu salon untuk maulid. Wala bisa jadida. Biasane kaosan sing ora patut, katokan cekak ngalor ngidul, rokok numpang kancane, ngopi ngejake gegeri tapi njaluk dibayari. Wayah maulid kemudian dia sok-sokan nyolong klambi takwane bapake. Untuk ngurmati maulid Mbah Kanjeng Nabi. Orang-orang kaya itu hasyarahullahu ma'al firqatil ula minan nabiyyin, ma'al firqatil ula minan nabiyyin. Orang-orang kayak gini besok los dia akan jalan mendampingi para nabi. Ora usah dihitung kelakuane, wis pokoke iki wong semangat maulid kabeh melu. Rata-rata wong NU Pak ngene iku Pak. Sing rada percaya kabeh maulid. Lho nggih. Wis tenan niku. Pokoknya paham ra paham, nyandak gak nyandak sementing bagus. Tapi Mbah Kanjeng Nabi niku Bu, ganti tenan mbek awake dhewe. Kenapa kemudian sampai kita kamu wis ngantuk? Kak terus ya. Las. Ya, oke. Tapi pancen Mbah Kanjeng Nabi ganti tenan mbek kita ndak. Kanjeng Nabi iku kita lek ngenang mulai nyeluk kancane ndak ngono to. Kayak iki lho, wong Kudus iki. Mbah Kanjeng Nabi ganti tenan mbek awake dhewe. Satu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika nalika maca wala saufa yu'tika rabbuka fatardha. Kanjeng Nabi nalika ayat wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha itu diturunkan, yang artinya adalah kamu akan diberi hadiah oleh Allah Subhanahu wa taala yang kamu akan puas, kamu akan bahagia. Apa kata Rasulullah? La ardo wa wahidun min ummati finnar. Saya tidak akan pernah bahagia dan puas kalau masih ada satu pun dari umat saya yang kemudian tercecer di neraka. Artinya awake dhewe iki pancen setelan surga Pak De. Dadi nek awake dhewe sampai susah sumpek, wah, cah surga kok sumpek iku piye? Cah surga kok galau iku piye?
Kita ini setelan-setelan surga. Makanya KTP yang dibuat itu kan sifatnya 5 tahunan. Itu memang KTP sementara. KTP asli kita, alamat kita adalah Jannatin Naim, Jannatil Mukim. Allahumma pancen ngono, Pak. Pancen ngono. Ketika Rasulullah di hadapan Allah Subhanahu wa taala, wonten orang-orang mahsyar. Ketika beliau sangat serius untuk memastikan semua umatnya selamat, dan beliau menundukkan kepalanya, langsung ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala, ya Muhammad, irfa' ra'sak, angkat kepalamu, kul yusma'lak, ngomonglah, kamu pasti akan didengarkan, wasal tu'toh, kamu minta apa saja pasti akan kuberi, wasfa' tu syafa', kamu pengen nolong siapa saja, tolong, pasti akan aku selamatkan, pasti akan aku bebaskan. Langsung kanjeng Nabi dawuh, umatku lo. Ya padha koyo awakmu ngene iki sing bae po. Coba bahasane Mas Ikdam apa mau ngrepoti apa? Ngrepoti petugas. Ngrepoti. Lah awakmu ki lek ngrepoti petugas modele kaya jebor, kaya Pak Tato, gak sing mau repoti kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam blok. Kemudian tidak dilahirkan dari ibu-ibu. Pun jasa jenengan pun masya Allah pun pokoknya sip pun jenengan bebas. Artinya jenengan tidak mungkin kemudian kita nilai hanya dengan sekedar jenengan riting kiri kemudian tahu-tahu belok kanan. Tidak, jenengan jauh lebih hebat daripada itu semua. Pun pokoknya top. Wes oke, kalau temuti-temuti cerita, jangankan sekedar belok kanan secara mendadak. Bahkan Kanjeng Nabi niku, ana awwalu may yaftahu babal jannah. Aku itu wong pertama kali mlebu surga dan saya yang pegang kuncinya. Saya yang buka pintu pertama kali, tapi tahu-tahu saya disalib oleh ibu-ibu. Kan biyen ibu-ibu iku mesti ngono kuwi. Aku iku penak-penak di patwal. Patwal itu cukup bahaya. Wes, enek wong wani nyedek iki enek. Ibu-ibu dengan tenangnya tahu-tahu berada di tengah patwal dan mobil saya. Kambek supirku arep dibel. Ojo. Tenan ojo. Semakin mau bel semakin menakutkan bagi kita semua. Sudah. Los. Wes terserah. Ibu-ibu arep piye pun terserah. Kira-kira ngono kuwi lah. Tapi kita semua bisa seperti ini karena doa beliau-beliau. Moga-moga ibu kita selalu disehatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pun nggih, ngoten mawon. Semoga muga-muga awakmu kabeh iki bakale mundak apik, mundak menarik, dan kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mundak marem nyawang sampeyan kabeh. Muga-muga awakmu, dulur-dulurmu, tangga-tanggamu, khususnya anak-anakmu bakale kan ora kabeh. Muga-muga bakale iki pancen salon biasane digehorek lho Pak. Lah ya, muga-muga anakmu bakale muga-muga didadekno anak-anak sing apik. Moga-moga bisa meramaikan dunia keislaman, meramaikan madrasah-madrasah, pondok-pondok barokah demenmu ning Mas Ikdam yang merupakan jalaran utawa lantaran atau jalan menuju Allah Subhanahu wa taala. Ngapunten ingkang agung dhateng sedaya mawon khususnya dhateng Bunyai Irit. Estu ampun-ampun Mas Ikdam sing jenengan suwuk niki bajingseng sedaya niki jenengan dongani muga-muga dados ahli ilmi, ahli khair. Bocah-bocah yang berkualitas kemudian juga memiliki banyak isi tas. Lah tenan ahli khair kuwi cara bapakku iku maksudnya sugih. Sugih aja sampai kalah kambek. Tenan aja sampai aku lek trimo bes. Aku wis gua ya gayanan tenan. Gak muga-muga barokah dongane sedaya kiai khususnya dongane Bunyai Irit. Muga-muga awakmu ya berkualitas secara keilmuan, secara pengamalan, dan kemudian muga-muga dimudahkan dalam rezeki. Tenan, cara bapak kula al khair niku maknane pancen sugih, Pak. Sugih. Mergo semua kata atau semua ayat dalam Al-Qur'an yang menggunakan kata khair sing asline maknane kebagusan itu isinya adalah uang, isinya adalah kekayaan. Mergo tidak ada orang bagus
di mata ibu-ibu kecuali yang isi tasnya cukup bagus dan ganteng. Tenan, awakmu juga gaya-gayaan. Makanya garangan wati yang hari ini belum laku. Ojo pisan-pisan percaya kabeh bajing sing teko dengan hanya sekedar membawa cinta. Ingat, kamu dibesarkan, dididik, dijaga oleh orang tua penuh dengan cinta dan kasih sayang. Ojo sampai teko modal mari kita mulai semuanya dari nol. Anggitmu pome Pak Yani nol, Apa-apaan? Kamu ini dididik, disekolahkan, dipintarkan, teko-teko ono garangan teko. Ayo kita mulai kehidupan ini, mulai dari nol. Nol apa nih? Tidak bisa. Ayo kita mulai dari tengah yang agak atas. Allahumma muga-muga awakmu kabeh paring gampang be Allah Subhanahu wa taala. Ngapunten ingkang agung. Ahyon wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.